Good morning, beautiful people. I hope kuti nonse muli bwino. Ngati simuli bwino, ambuye mulungu ndithu akuchizeni asolve mavuto onse amene muli nawo. Exactly. Lero ndithu kwatuluka nkhani naso imene kupanganso still contradict. Then ndiyambira poyambirira. Choyambirira nkhani yokhuzana ndi ripoti la ndege. President athu Dr. Lazarus Chakwera anafunsidwa pa DW Channel Africa ndi anayankha kuona kuti ripotilo ndithu tinalandira koma palibe chimene chikupanga hodi kuletsa kuti ife titauze anthu koma tofuna lifike maofesi oyenera kenako tapatse auze anthu chabwino. Koma remember funso lija amene amayankha kuti funso lija linafunsidwa moti limwe chonchi chilichonse a German aja a BFU ofufuza za ndege ija anamaliza. Atamaliza atakupatsani what's holding, chimene chikuletsa nchani, chimene chakugwira kwi kuti inu musapereke ripotilo njani. Kusenza kuona kuti amene wabwera ndi confirmation kutsimikiza ndi mtolankhani. Mtolankhani sanafunse kuti kodi ripoti munalandira. Mtolankhani anatsindika kuti ripoti munalandira. Ndiye inuyo what's holding you, chimene chikupanga ndi chani. German experts were in the country, in Malawi, recently to carry out investigations following his death. They concluded their investigations and submitted the report to your government, but it is yet to be released. What's the hold-up? Right, nde a president anangoyankha kuti yayi lilipo likafika m'manja moyenera maofesi oyenera ife ripoti tiliulutsa. There is no hold-up per se, and so once that report has come to the necessary offices, we will make sure that it is released. So how long do you think Malawi? Chabwino, come to Malawi. Tafika ku Malawi, a George Chaponda nkhani nja ayipitisa mu parliament afusafusa anthu ndunaja ena ama transport zantengatenga nduna takamba video idzulo plus Richard Chimendo Banda oseaja nkhani nja anayikana kuti palibe ripoti lotero nankhala tima chani verbal tinango wauza ngati mwapaka amweti koma palibe official report chimene anatiuza imene inatuluka kwa ife kuti pata tiulutse. Ndetso pano nkhani inapeza kuona kuti anthu anamufunsa kuti mukutsutsana ndi president. Anyway, after some time then zinapeza kuti akuti German oyang'ana kuti BFU aja ofufuza za ndege aja nkhani njare ona kupanga security ka video jata kuona kupanga security kapanga trigger discussions zinapeza kuti aja anatulutsa kalata aku German aja kuti akwaku report ifeyo official sitinatulutse ndeno ababa nizona kuti inuyo mungodikirira I think kamata Friday ka chabwino. Then anthu ayang'ana kuti nkhani njayo amanoti report latuluka ndani, right? Pokonaso interview je nopeza kuona kuti ndi mai uja Josei Mahaji amafusa president uja kuti iferu ripotilo ndiona kuti akupatsani samatero ndeti ndikuchani ndiona kuti nzima uja amanama ndena nzima uja papazi panga defend watulusaso video yona kuona kuti tikuda anthu ambiri kuti panga question kuti ife information not sharing kuti why timanena kuti ujeni yatuluka chanish report lande glatuluka maliza chani ife tizitenga kuti ndiyo choyankha kuona kuti ifeyo tikudziwa koma pali law imene ikuyena kupanga protect ma sources athu kumene tenga nkhaniyo kaya manivesa bwinobwino kaya ifeyo pali law imene ikupanga protect ifeyo kumene tenga nkhaniyo ndiyeno koma ife tikudziwa nde sikuti ife tikhala abodza yayi nde wazipanga defend kumbali yake kuti
Hello, everyone. We note with interest that the interview with Malawi's President Lazarus Makathi Chakwera has triggered a political discussion and questions about our sources of information. German experts were in the country, in Malawi, recently to carry out investigations following his death. They concluded their investigations and submitted the report to your government, but it is yet to be released. What's the hold-up? There is no hold-up per se, and so once that report has come to the necessary offices, we will make sure that it is released. So how long do you think Malawians should wait for that? Just maybe a time frame? They don't need to wait longer. We made commitment that we would not want any of that to not be known to all of the Malawians. It should be said that DW generally does thorough research and does not reveal its sources. Coming to terms with the incident is Malawi's sole responsibility. I don't know which is which. Let's just wait. Germany. Thank you so much, guys. Malawian cameras.